Komandante Jerál PNTL prefere vaga rekrutamentu ajente foun PNTL ba 750, nune'e bele apoia seguransa iha eleisaun prezidensiál no parlamentár iha tinan 2027 no tinan 2028. Iha tinan kotuk, governu liuhusi Ministériu Interiór loke vaga hamutuk 400 ba membru foun Polísia Nasionál Timor-Leste, maibé iha rezultadu ba prosesu rekrutamentu ne'e governu anula totalmente, tanba alegadamente mosu irregularidade. Ligadu ho númeru vaga ne'ebé antes ne'e governu fó sai, mak Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Asistente Polísia Afonso dos Santos hateten, númeru vaga 400 ne'e seidauk sufisiente, tanba ne'e nia prefere aumenta tan 350, nune'e bele asegura seguransa iha eleisaun prezidensiál no parlamentár iha tinan 2027 to'o tinan 2028. Ha'u-nia be opiniaun la'ós 400. 750 atu kobre hotu. Tanba eleisaun besik ona. 2027. Loos ka lae? Eleisaun prezidensiál. 2028, eleisaun parlamentár. Entaun, urjentemente rekruta ne'e la'ós 400, 700 tal para ita kobre fatin sira-ne'e uluk. Komisáriu garante ka lae? 700. Rekrutamentu. Be ha'u mak komandante jerál, nusá mak la garante? Ha'u mak komandante jerál, ha'u deside ba ministru. Hakarak lakohi tenke ser nune'e, tanba ezijénsia. Ita hakarak eleisaun di'ak, prezidensiál di'ak, eleisaun parlamentár la'o di'ak, entaun presiza. Komandante Jerál ne'e esplika katak reteste ne'ebé atu halo ne'e sei fó kompeténsia tomak ba membru polísia sira iha sentru formasaun mak halo rekrutamentu ne'e, no mós iha prosesu ne'e sei uza sistema eliminatóriu. Sin, agora tenke rekrutamentu mudansa tanba saida. Primeiru-Ministru ko'alia tiha ona. Pasadu tenke ser la autoriza. Ita tenke haree komitmentu foun. Komisaun promosaun mós ha'u hakarak foun hotu, ida tuan ha'u la uza. Nega, labele akontese familiarizmu. Rekrutamentu ne'e hotu-hotu formaliza iha sentru formasaun. Ida-ne'e mak loos. La'ós foti fali komandu jerál ida-ne'e, não. La aseita ha'u mak komandante jerál, nia la aseita saida. Eu sou comandante geral. Hakarak lakohi ministru tenke ser rekrutamentu iha komandu jerál. La'ós iha ministériu. Iha ministériu ne'e maka agora sai tiha hanesan ne'e. Ha'u la fó sala ha'u-nia ministru. Ha'u fó sala nia komisaun. Komandu jere, depois ministru haruka ida observa de'it, maka ne'e ona. Be agora primeiru-ministru mak ko'alia ona, ha'u la konkorda ha'u nusá. Sé mak boot liu? É o primeiru-ministru. Tuir dadus ofisiál ne'ebé fó sai husi PNTL, konkursu ne'e rejista aplikante besik rihun 13, kandidatu ne'ebé konsidera aprova hamutuk rihun 10 resin, no la aprovadu rihun rua resin, ne'ebé hala'o iha tinan 2025. Ekipa kobertura, GMN.